sé que estamos en el video personal. Y adivinen que ahora conseguí el Dr. Simi Superman. Ya tengo el Star Wars por allá. Tengo de la colección, que ya saben, tengo 12 Dr. Simi. Si miren, 1, 2, 3, 4, no, 4, 5, 6. Ahí está el chavo, pero no se mira bien porque está tirado. 5, 6, 7, 8, 9, 10, no, ya. Voy a acomodar, ya están todos acomodados aquí. Pues ya me compraron los tenis de los Rossini. Miren, siempre me tiene Panam, pero yo no quiero subir un video porque, pues no sé, y miren, tengo el Tigre Toño. Y ahí pues están el Chapatín y el RBD. Ese es el RBD, es el más reciente que he tenido. Y pues vamos a empezar con el unboxing. Suscribirse y darle like. Y ya. Esperen. Esto. Y ahora sí, traje la silla. Vamos a empezar con el unboxing ya. Pensando por Simi. Y vamos a verlo con mucho cuidado. Para que no se nos pase como la otra vez. Si quieren ver qué pasó con la otra vez con el de Star Wars, miren lo que pasó. Todo por abrirlo a la fuerza. Miren, ahora como lo tengo. Lo tengo todo en la calle para que se comparen este con el de Star Wars, la caja y eso. Nomás es esto, pero nomás es el empaque que está igualito al de Star Wars. Y pues, así ya, un unboxing, pero con mucho cuidado no, ya empezamos mal, ya casi se me rompe. Pero el problema es para abrirlo. Casi se rompe, ya se escucha el precio. Ya por lo... Oh, es nuevo, ya se me está rompiendo la caja. Para que no se me rompa, voy a tratarlo de abrir con un cuchillo. Listo. Cerrar la puerta y tratando el cuchillo vamos a abrir con demasiado cuidado. Esto no lo rompimos, qué bueno. Y pues aquí está, miren. Uy. Tremenda joyita que tenemos aquí. Y aquí está la no manches. Aquí tenemos al Dr. Simi edición especial de de Superman, que pues se mira bonito. Sí, se mira bien bonito. Y eso lo voy a poner en mi colección allá en la repisa. Y pues se mira bien bonito. Vamos a checar sus primero pues, el logo de Superman, el que siempre ha tenido. Y algo que le agregaron, que agregue un toque, es el caballito, ¿no? El segundo que he visto con caballito. Porque el primero pues fue el Chapatín, no sé si exista más Doctor Simis con esto. Y pues el logo que se puede tocar, no está con tela o así. Sí se puede tocar, igual esto. Y también algo que me gustó mucho fueron las botas, que están muy bonitas. Y por si se lo preguntaban, sí, no se puede quitar, pero
Oh, creo que sí. No, si se quita esto, si se puede quitar esto, es el mejor muñeco. Bro, oh, se pueden quitar. Es un dato muy interesante que yo sabía. Se pueden quitar las botas del Dr. Simi Superman. Miren, ahí está el falso del Dr. Simi. ¿Desde cuándo el Dr. Simi no tiene dedos? También el que se les puede quitar, y no tiene, se nota el pie, es al que se le puede quitar como los zapatos y eso, como este que es al buzo. El buzo también se lo pueden quitar. Esperen, déjenme se la voy a poner. Ya le pude poner las botas. Me ayudaron bien. No sé si se les puede bien. Ahí están las botas. Y pues ya vamos a seguir. Pues las botas me se quitaron y vamos a seguir con la capa. Y pues aquí es todo amarillo, no tiene esto lo rojo que aquí estaría con la C, nomás está se forma la C, pero no tiene lo rojo. Y pues la misma cara de siempre, el pelito que les dije que me gustó, es el detalle. Y pues vamos a sacar también el Star Wars para que miren. ¿Les gustó este video? Bye.